Tikulandireni ku nkhani zathu masanano ndipo muli ndine Mike Mbalale koma poyamba tione mitu ya nkhanizi. Maulendo a ndege anasokonekera lero mmawa pomwe panali kusamvana pakati pa ogwira ntchito ku Malawi Airlines ndi akuluakulu awo kumeneko. Boma alipempha kuti lipeze njira zothetsera mavuto omwe akhudza ntchito za migodi. Pali chiyembekezo choti ntchito yogulitsa zipangizo za ulimi zotsika mtengo iyamba kuyenda bwino posachedwapa. Ndipo mu nkhani za masewero anthu okonda masewero ampira akupitirira kukhudza imfa ya Griffin Sayenda. Tili ndi izi ndi zina zambiri, khalani pomwepo. Akuluakulu a kampani ya ndege ya Malawi Airlines anachita machawi kukangambirana ndi ogwira ntchito awo omwe anasiya kugwira ntchito chakummawako atiposa kondwa ndi kudulidwa kwa ndalama zina za malipiro awo apa mwezi wa Novemba. Mneneri wa kampani Joseph Josiah watsimikiza kuti palibe kusamvana wina ngakhale sanafotokoze mwatsatanetsatane. Josiah akulongosola zambiri. Mwina sitinganene kuti zionetsero mmene anthu amazidziwira. Chabe kuti panali kusamvana pang'ono pakati pa management ndi ogwira ntchito. Zimene zinapangisa kuti ogwira ntchito asonkhane ku head office wathu kuti achite zokambirana ndi management. Ndiye mmene tikuyankhulana pano zokambirana zachitika, kusamvana kumene kunalipoko kwatha moti aliyense akupitiriza kugwira ntchito yake. Sindingathe mwina kupereka tsatanetsatane wakusamvana kumeneku chifukwa ngati management tikutenga kusamvana kumeneku ngati nkhani za nyumba kholo ndi ana ake. Mwina sitichita bwino kuti tizibweretse poyera, komano mwina chimene anthu angafune kudziwa nchonena kuti zimene zinapangisa kuti ogwira ntchito akhale ngati akumudwa, zimenezo zakambidwa, decision yaperekedwa yachitika imene pakali pano aliyense ndi osangalala kubwerera kupitiriza kugwira ntchito yake. Komiti ya kunyumba ya malamulo yona zachilengedwe lachitatu yagamula kuti ntchito zonse za migodi ziyambe zayima. Komitiyo yalamulanso kuti boma lilande chiphaso cha kampani ya Ilombo ya mboma la Chitipa ponena kuti anthu amderali sakupindula kanthu pa ntchito yomwe kampani ikugwira. Pamene komiti imakumana ndi akuluakulu aku nduna wa za migodi komanso mabungwe ena okhudzidwa, wapa mpando wa komiti Welani Chilenga watachitapo kanthu ngati undunawo siupanga zomwe awupempha. Mlembi wa mkulu wa kunduna wa za migodi Geoffrey Mkandawire wati chiganizochi chisokoneza ntchito zokumba miyala ya mtengo wapatali mdziko muno. Blessings Mpingajira walemba ripoti ili lomwe akuwerenga Luse Kadzongwe. Komiti ya kunyumba ya malamulo yona zachilengedwe lachitatu idafunsa anthu omwe za kunduna wa za migodi kuti zibwere poyera pa malipoti okuti anthu ena akumakumba miyala ya mtengo wapatali mopanda kutsatira ndondomeko. Kunkumanowu zinadziwika kuti unduna wa za migodi sunayamba kugwiritsa ntchito lamulo la za migodi komanso miyala ya mtengo wapatali zomwe sizidakomera akuluakulu a komitiyi omwe anafuna kuti nthumwezi zifotokoze. Wapampando wa bungwe lona zachilengedwe Kosa Munthali wati akufuna kampani ya Ilombo ayitseke. Akuluakulu a kunduna wa za migodi analephera kufotokoza za ndondomeko zomwe anayika pofuna kuthana ndi mchitidwewu zomwe zakuyitsa komitiyi yomwe yalamula undunawo kuti usiye ntchito za migodi mdziko muno. Chilenga watinso alanda chiphaso cha kampani ya Ilombo mboma la Chitipa ponena kuti sikupindulira Amalawi. Ifeyo tili okhumudwa kwambiri ndi ukamberembere umene ukuchitika, anthu akuba migodi kuyambira kalekale, anthu akhala kukumba miyala mwakuba mdziko muno, komanso kuchitipa uko license amene amapasidwa mwayi kugwira ntchito ku Ilombo samasatira zimene ayenera kupanga. Anthu akuchitipa kapena Amalawi sanapindulire nawo mgodi umene uja. Ndiye tanena kuti choyambirira amene anali kumene kuja asabwererenso kuchitipa. Mgodi uja ndi wa Amalawi, ndi wa boma liyang'ane munthu wina amene akapita kumene kuja azikapanga zimene anthu akuchitipa akufuna, komanso azikapanga zopindulira Amalawi. Chachiwiri,
izi zikuchitika za chisokonezo zoti anthu angokumba miyala paliponsezi tatopa nazo. Ndiye ngati komiti tawuza akunduna kuti aseke migodi kuyambira lero. Akapanda kuseka ife tiona chochita. Kaya tiyenda tipita ku ofesi kwawo kaya titani izo zioneka, koma tawuza ife ngati nyumba ya malamulo kuti aseke migodi kuyambira lero. Mlembi wamkulu ku nduna wa za migodi wati ayamba posachedwa pogwiritsa ntchito lamulo la migodi komanso miyala ya mtengo wapatali. Mimi kuzonena chakuti parliament anena ma recommendations zayo tipisa kuboma kuti ikaone, koma kwa ine kuona kuti mwina tifulumizise zimene akufuna kuti tipange chifukwa kuti suspend mining ndio kuti anthu ajazi ngokhala idle. One alide anthu analemba ntchito, ina anachita invest equipment, very heavy equipment yoti in millions. Dziko la Malawi limataya ndalama zoposera 20 miliyoni kwacha kudzera mu anthu omwe amakumba miyala ya mtengo wapatali mopanda chilolezo. Tsogolo la makomishona abungwe la Malawi Electoral Commission MEC achipani cha DPP silikuoneka bwino chifukwa boma silinabwere poyera nkutchula tsiku lomwe iwo alandire kalata zowalemba ntchito. Nkhani yomwe Rainbow yapeza ndiyoti anthuwa sakulandira malipiro awo kuyambira nthawi yomwe analumbira kukhala makomishona. Tione Luwanga ali ndi report. Pa 3 Juni chaka chatha, mtsogoleri wakale wa dziko lino apita Mutharika anasankha makomishona atsopano kuti akonzekere chisankho cha 23 Juni chomwe bwalo la milandu linagamula kuti chichitikenso. Koma Mutharika anayikawo makomishona achipani cha DPP akale, ngakhale kuti bwalo la milandu la Constitutional komanso komiti ya nyumba ya malamulo yoona zolemba anthu ntchito ananena kuti iwo alibe ukadaulo okhala makomishona abungwe la Malawi Electoral Commission. Malipoti omwe Rainbow ikulandira ndi akuti anthu awiriwa sanalandirepo malipiro awo chiyambireni kukhala makomishona abungweli. Munthu yemwe ali kufupi ndi makomishona lawa yemwe wati samtchule dzina wati awiriwa adikira zipata ziwiri kuti alankhule nkhawa zawo. Munthuyu wati makomishona lawa akuti kuchedwaku ndi kuphwanya malamulo a dziko lino chifukwa iwo analumbira kale kukhala makomishonala. Iye anaonjezera kuti iwo akuganiza kuti akuwalondalonda. Koma mneneri wa bungwe la Malawi Electoral Commission Asangwani Mwafulirwa wati nkhani iyi ili m'manja mwa mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera chifukwa ndi omwe ali ndi mphamvu zovomera anthuwa kukhala makomishonala. Ndipo mneneri wa ku nyumba ya boma Brian Banda wauza Rainbow kuti bungwe la MEC ndi lomwe ndi yankho pa nkhani iyi. Mneneri wa boma Gospel Kazako wati pakali pano kusintha kulikonse palibe. M'malo mwa Rainbow ndine Tione Luwanga. Adindo ndi anthu osiyanasiyana mdziko muno awapempha kuti akhale patsogolo poteteza amayi ndi atsikana ku nkhanza zomwe amakumana nazo tsiku ndi tsiku. Mkulu wa nthambi ya polisi yoona za chitetezo cha m'madera Alex Simenti wauza Rainbow kuti tsopano Amalawi achilimike pothana ndi nkhanza kwa amayi ndi wana. Simenti watinso kuyambira pano akhala kuchita maphunziro osiyanasiyana mdziko muno kuti anthu adziwe zakuyipa kwa nkhanzazi. Ndipo Mwayi Kamanga yemwe amayankhulapo pa nkhani za maphunziro wati nkofunika kuti adindo awunikire bwino m'malamulo komanso miyambo ndi zikhalidwe za mitundu ya mdziko muno ponena kuti ndi zomwenso zimawonjezera nkhanza kwa amayi ndi wana. Catherine Muntali walemba lipotili lomwe kuwerenga ndi Chimwemwe Kujaliwa. Adindo komanso mafumu mdziko muno awapempha kuti akhale patsogolo kuthandiza pofalitsa uthenga kwa anthu mdziko muno zakuyipa kochitira amayi ndi asungwana nkhanza pa nthawi yomwe atsikana ambiri mdziko muno komanso amayi akugwiriridwa pafupipafupi. Kuyankhula ndi kanema wa Rainbow pamwambo okhazikitsa masiku omwe amachilimika pa nkhanza zomwe amayi ndi asungwana amakumana nazo wa 16 days of activism omwe watseguliridwa ndi nduna yoona kuti pasamakhale kusiyana pakati pa amayi ndi abambo Patricia Kaliati, mmodzi mwa yemwe anali nawo kumwambowu kuyimira nthambi ya polisi Alex Simenti ati chaka chino chokha ana komanso amayi pafupifupi 1281 achitiridwa nkhanza zosiyanasiyana ndipo kuti nthawi yakwana yoti zinthu izi zisinthe. Asimenti akufotokoza zambiri. Kuti ntchito isingathe ndi munthu mmodzi ndi gulu limodzi koma tonse ngati dziko tigwirane manja kuthana ndi ntchito imeneyo. Ndipo anenetsa kuti kuyambira lerolo
tiyeni tionetsetse kuti pakhale kusintha kwakukulu pa nkhani yakuchita ripoti komanso pa nkhani yotengera milandu ku khoti pakhale changu kwambiri komanso ngakhalenso kuti mafumu nawo m'madera mwawo atsogoleri azipembedzo atigwirane nafe manja ngati achitetezo komanso boma kuti ntchito yonse yothana ndi ntchito wochita nkhanza amayi ndi atsikana uthe. amwayi kamanga omwe amayankhulapo pa nkhani za maphunziro nawo ati nkofunika kuti adindo achite machawi kuwunikira miyambo komanso zikhalidwe zosiyanasiyana zomwe zili mdziko muno ponena kuti ndizo zikuthandizira nkhanza kwa amayi ndi ana. iwo akufotokoza motere: tikuyenera tifufuze kuti kaya ndi madyeramo mmene mukuchitika makesezi amenewo ndi chani chimene chikupangitsa kuti zinthu ngati zimene zikhala zikuchitika. Ndati zikusonyeza kuti tikuyenera tichite kafukufuku timvetsetse kuti ndi chani makamaka chimene chikubweretsa mavuto amene wawa, chifukwa tikang'ana mwina nkhani ya kapangidwe ka malamulo kawirikawiri amapanga malamulo ndi anthu oti ndi akuluakulu ndithu ali maudindo awo koma malamulo aja tsopano amene akuwakhudza ndi anthu amene tili pansi. Ndiyetu chaka chino masiku 16 olimbana ndi nkhanza kwa amayi ndi asungwana ayambika ndi cholinga chosonkhanitsa ndalama pamodzi zoti zithandizire anthu omwe amakumana ndi mavutowa. ntchito yomwe mabungwe ena akugwira yolimbikitsa anthu kuti adzinena akakumana ndi nkhanza ikuthandiza kubweretsa mchitidwewu poyera. katswiri omenyera ufulu wa amayi ndi abambo Zam'Chichewa wanena izi pomwe dziko lino layika padera masiku 16 olimbana ndi nkhanza zomwe amayi ndi atsikana amakumana nazo tsiku ndi tsiku. nduna yoona kuti pasamakhale kusiyana pakati pa amayi ndi abambo komanso chisamaliro cha ana Patricia Kaliati wayamikira mabungwe omwe amagwira ntchitoyi ndi boma kamba kulimbikitsa kuti padzikhala chilango chokhwima kwa anthu omwe amachita mchitidwewu. kuchokera ku Blantyre nayo Kondwani Phiri. kuyambira pa 25 Novemba mpaka pa 10 Disemba chaka chilichonse dziko la Malawi limakhala likumbukira masiku 16 ankhanza zomwe amayi ndi ana amakumana nazo. chaka chino masikuwa akumbukiridwa pamene mdziko muno mwachuluka nkhani zokhuza mchitidwe wa nkhanza zosiyanasiyana zomwe amayi ndi ana akukumana nazo, ngakhale kuti boma ndi mabungwe osiyanasiyana akhala akuphunzitsa anthu zakuyipa kwa mchitidwewu. koma mmodzi mwa akatswiri pa nkhani inoona kuti palibe kusiyana pakati pa amayi ndi abambo Zam'Chichewa wati nkhani zokhuza nkhanza zomwe amayi ndi ana akukumana nazo zikuoneka ngati zikuchulukira mdziko muno kamba kuti anthu omwe akuchitiridwa mchitidwewu akumaulula. maninga ndi chisi kale anthu omwe amakumana ndi nkhanzazi samaulula kamba kuti amakhala ndi mantha komanso samaziwa za ufulu wawo. So ife tikuona kuti zinthu tsopano zikubwera poyera, ngati zikubwera poyera ndikuti amalawi tsopano atenga ndithu udindo woti azichita ripoti. Ikadusa sezi imene iyo machita ripoti pandopotu anthu ogwiririra ana ndiye nawo azikuchita mantha. ndi unaona kuti palibe kusiyana pakati pa amayi ndi abambo. Patricia Kaliati yayamikira mabungwe omwe akugwira ntchito limodzi ndi boma pa ntchito yophunzitsa anthu zakuyipa kwa mchitidwewu. maninga ndi Kaliati unduna wake wayamba kale ntchito yowunikira malamulo ena omwe athandizire kuti anthu omwe azichita mchitidwewu azilandira chilango chokhwima. masiku 16 omwe dziko lino limakhala likukumbukira nkhanza zomwe amayi ndi ana amakumana nazo amakumanizananso ndi tsiku ngati lomweli lomwe linakhazikitsa bungwe la United Nations kuti mayiko onse apa dziko lonse azikumbukira nkhanza zomwe amayi ndi ana amakumana nazo. Malo mwa Blantyre ndine Kondwani Phiri. pofuna kukhala udzidalira pachuma ndi osamala chilengedwe anthu amdera lina ukasungu akukhazikitsa ndondomeko yokhala ndi malo ochitira zachikhalidwe kuti adzithandiza kubweretsa chuma. gogo Chalulukwa anati anthu okhala mdera la mfumu Linyangwa anaganiza kukhala ndi malowa pomwe amangeponso malo ogona anthu pofuna kuchepetsa ulova kwa chinyamata amderali. Matia Serisa yemwe ndi mkulu woyang'ana za maphunziro ku nthambi yoona za nyama zakuthengo anati iwo anayamba kuchita zokambirana ndi anthu ammadera ozungulira malo osungirako nyama ukasungu kuti adzipeze zochita zina zobweretsa ndalama malo mononga zachilengedwe. Catherine Banda wadza ndi zambiri. malo osungirako nyama akasungu anayandikana ndi madera 14 zomwe zimachititsa kuti anthu azilowa mkhalangoyi ndi kuyamba kupha nyama mwachisawawa komanso kuononga mitengo. pozindikira mavutowa akuluakulu oyang'anira malo osungirako nyamawa anakhazikitsa ndondomeko yophunzitsa anthu kuti apeze njira zina zopezera ndalama kusiyana ndi kumapha nyama zakuthengo zotetezeka ndi kuotcha makala.
Mchaka cha 2010 dera la mfumu yaikulu kwa mboma la Kasungu linayambitsa ndondomeko yothandiza anthu aderali kuti apeze zochita zina, ndipo ndondomekoyi akuyitchula kuti Linyangwa Cultural Conservation Village Lodge, ndipo mwa zina ithandiza kulemba achinyamata ntchito. Zam'Chichewa anati akuona kuti izi zichitika kamba kuti zizikopanso anthu omwe akubwera kudzaona nyama zakuthengo pogwiritsa ntchito magulu amakolo ndi zina. Zithandiza kwambiri chifukwa chilengedwe chili kunoko nichoti vina amene sanachione atokhala na umwe wodzaona, chifukwa mitengo inatha kugulitsa udula nkhuni makagulitsa mtauni chiyani chili chinthu cholakwika chowawa kwambiri. Mankhwala inanso amapeza ku mitengo umeneko, koma pali pano pamene nambira oteteza mitengo imwe ulipo ndithu chifukwa tikutha kuona kuti uwu mtengo ukuzothandiza pa mankhwala akuti phindu lino kukhala lambiri chifukwa mwina pali umphawi wa njala, umphawi wa sukulu, madzi, kuli umphawi tikuno. Vana tikapanga kasukulu athu mapita ku sukulu, tikakhala ni madzi athu mamwako madzi abwino, chipatala athu mapeza kwa chipatala mankhwala pamalo abwino chifukwa chipatala chikutali. Mmodzi mwa amayi amderali Selina Banda anati ntchitoyi ikatheka ithandiza kuchepetsa kwambiri mavuto omwe amayi amakumana nawo monga kusowa kwa madzi aukhondo. Matias Elisa yemwe amaona ntchito zophunzitsa anthu za nyama zakuthengo ndi nkhalango anati iwo akhala akuphunzitsa anthu ozungulira malo osungirako nyama akasungu ndi thandizo lochokera ku bungwe la ADB kuti asiye kuononga chilengedwe ndi kupeza ndondomeko zina zopezera ndalama. Project ya ADB tikakamba kumudzi uku ikugwira ntchito zingapo. Yoyamba ndiyo ulangizi womwe tikumapangisa misonkhano kuwaunikira anthu nkhani zokhudza kusamalira chilengedwe komanso nkhani za malamulo, komanso kuwaunikira anthu ntchito zimene akhoza kupanga makamaka zoti zithandizire kutukula miyoyo yawo zokhudzana ndi zokopa alendo pogwiritsa ntchito chikhalidwe chawo. Kwa nthawi yayitali malo osungirako nyama mdziko muno akhala akukumana ndi vuto lopha nyamazi mwachisawawa ndi kuononga mitengo powotcha makala zomwe mapeto ake zimaononga ntchito zokopa alendo. Nkhalango yosungirako nyama yakasungu ndi yayikulu kwambiri mdziko muno pomwe imabwera pambuyo pa malo osungirako nyama anyika. M'malo mwa Rainbow ndine Catherine Banda. Mukuonera nkhanizi pano pa Rainbow, khala ndi pomwepo tikupatsireni zambiri tikabweranso. Ways of preventing the coronavirus disease. Do not stay close to someone who is coughing or sneezing. Avoid hugs and handshakes. Wash your hands frequently with soap. Clean or disinfect all frequently touched surfaces. Wear gloves and masks when caring for an infected individual. This message is brought to you by Rainbow Television. The moment of truth has come. Takulandiraniso ndipo masanano muli ndine Mike Mbalale. Popitirira nkhanizi pamene ndondomeko ya zipangizo zotsika mtengo za ulimi ikupitirira kukumana ndi mavuto. Boma lati mavuto enawa akubwera chifukwa cha anthu amene ankapindula ndi ndondomeko yakale yogawa zipangizozi. Poyankhula ndi Rainbow, mneneri wa boma Gospel Kazako wati ngakhale zili chonchi boma liyesetsa kuti ndondomekoyi ichite bwino. Kazako anena izotsatira kauniuni wazovuta zimene ndondomekoyi ikukumana nazo posiyanitsa ndi mmene zinkayendera m'mbuyomo. Blessings Mtika wadzanso ndi report. Njira yatsopano yogulira fetereza komanso mbewu yotsika mtengo ya AIP inalowa m'malo mwa njira yakale ya Farm Input Subsidy Program kapena kuti FISEP. Pokhala njira yatsopano imayembezekereka kukhala yopambana komanso yotsogola kuposa njira ya FISEP. Koma AIP yakumana ndi mavuto ofanana ndi mavuto amene anapezeka mnjira yakale ya FISEP poyambirira pomwe. Poyankhapo pa nkhaniyi,
boma lati mavutowa akubwera ndi anthu amene amapindula munjira zosayenera ndi njira yoyamba ya FSIP. Mneneri wa boma a Gospel Kazako ati ngakhale zinthu zili choncho, mavuto amene akumana nawowa awathandizira kukonza ndondomekoyi kuti ikhale yochita bwino kuposa mmene ilili. Mmene timayamba AIP tinawunika bwinobwino ndipo tinaona kuti njira imeneyi ndi yabwino kwambiri, koma tikudziwa kuti njira imeneyi yakumana ndi mavuto ambiri komanso zovuta zosiyanasiyana. Anthu akhala odikirira nthawi yayitali poyima m'mizera kuti agule fetereza komanso mbewu zotsika mtengo. Pena mayina a anthu amasowa, pena kupezeka kuti netiweki sikugwira kumadera kwina. Zimene zabwera ndi mavuto a program imene ya AIP. Chokondweretsa nchakuti ife ngati boma tikuchitapo china chilichonse kuti zimene zichepe, koma izi sizikutanthauza kuti ife ngati boma sitikudziwa za mavuto amenewa. Tikudziwa ndithu, komanso mudziwe kuti mavuto ena anabadwa chifukwa analipo anthu ena amene pogwiritsa ntchito njira imene inkagwiritsidwa mbuyo panali za chinyengo zochuluka kwambiri. Analipo anthu amene amapindula osati anthu eni ake amene ndalama zimenezi zimayenera kuti zafikire kudzera njira imeneyi. Kumayambiriro kwa mwezi uno, mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Makathi Chakwera analamula nduna ya chitetezo cha mdziko muno kuti ionetsetse kuti lamulo ligwire ntchito pa aliyense ofuna kusokoneza ndondomeko ya AIP. M'malo mwa Rainbow Mzuzu, ndine Blessings Mtika. Tsopano tione nkhani za malonda. Msika wa masheya wayamba kuonetsa zizindikiro zomwe zitha tsopano kuyambanso kupa anthu ena ambiri kuti adzitenga nawo gawo muzochitika za pamsikawu. Mkulu wa bungwe la Malawi Stock Exchange Kelin Kanyangala wati chiyambireni gawo lotsiriza la chakachi mwezi ni mwezi zinthu zikuyenda bwino pamsikawu. Mkulu wa bungwe la Alliance Stock Brokers Limited Thokozani Saulos wati mwazina izili chomwechi kamba kuti nyengo ya mliri wa COVID-19 ikusintha kuchokera ku Blantyre. James Kachepa. Polowa gawo losiriza la chaka cha 2020 nkhawa zidali zochuluka kuti ntchito za malonda zitha kupitirira kusachita bwino kamba ka mliri wa COVID-19. Limodzi m'magawo omwe anali pa chiopsezochi ndi monga msika wa masheya omwe wakhala osakuyenda bwino kwa kanthawi tsopano kamba ka nkhani za ndale komanso kubuka kwa mliri wa COVID-19. Koma pomwe ukutsala mwezi umodzi kuti gawo lilithe zochitika pa msikawu zayambiranso kuyenda bwino. Mkulu ku bungwe la Malawi Stock Exchange Kelin Kanyangala wati izi mwazina zikupa anthu ambiri kutenga gawo. Performance tiona kuti yapanga improve. Mwezi wa Oktoba napanga trade mashares okwana 659 million omalo ochulukirapo fanizo ndi mwezi wa September pomwe tinapanga trade 173 million shares omwe anagulitsidwa atona kuti anali pa mtengo around value yake ya 13 billion ndiyo kulirapo panga compare ndi 6 billion yomwe tinapangidwa trade mu September. Ndi apa pomwe activity yamba panga improve ichi ndi chizindikiro chabwino kwa ma shareholders komanso ma investors pansi kwa Malawi Stock Exchange. Pambali pa izi miyezi yapitayinso zochitika zina zayamba kuyenda bwino monga kale. Miyezi inso makampani ochepa pamsikawa ndi omwe sadachite bwino pomwe ena ambiri akupitirira kuchita bwino. Mkulu ku bungwe la Alliance Stock Brokers Limited Thokozani Saulos wati izi mwazina ndikamba kuti nyengo ya mliri wa COVID-19 ikusintha mokomera ntchito za malonda. Malomwe ndipo ku Blantyre ndine James Kachepa. Tsopano tione nkhani za masewero. Thambo lakuda lagwiranso anthu okonda masewero ampira mdziko muno pomwe ati yemwe anali mphunzitsi wa timu ya dziko lino ya mchembere mbayi wakale Griffin Zengalo Sayenda kucha kwa lachinayi. Sayenda imwe adasintha mbiri ya masewero ampira wa mchembere mbayi mdziko muno wamwalira ku chipatala cha Queens mu mzinda wa Blantyre atadwala matenda opha ziwalo. Mzake wa Sayenda imwenso ndi mphunzitsi wa masewero a mchembere mbayi Samuel Kanyenda wati dziko la Malawi lataya buku lozama ndi masewero a mchembere mbayi. Kanyenda akufotokoza zambiri. Griffin sanali munthu woti namkhana kuti ngogwira na ntchito ayi. Griffin ali munthu woti
ndimasatira zochitika zake, ndimatha kumwimbira pasiku kuti ndizoti moyo wake ngotani, ndipo ndimaziwa kuti gifu wala mchipatala komanso mmene alowa mchipatalamo ndimamva mautenga pasiku almost mpaka nthawi ndimayimba ndikuma mchipatala kuzoti pa chipatala kodi lerolo kwanjira bwanji kupanga chani, ndipo nali malingaliro kuti pachiwerupa malingaliro kuti ndipite kuti ndimakhala kupante zanga amakhala kuti kuti ndimakhala kuti lomwe zanga amakhala kupante, then ali malingaliro kuti Saturday ndipite ndikamone kuti kuchipatalako nde nkhani ndimene yatipeza kwayo kucha kwalero kuti m'bale wathu uja watisiya, nde ndi nkhani yasoni kwambiri chifukwa Griffin pa mbali ya mpira ndinali ngati buku loti tiziyamwamo tiziwerengamo kuti tizengamo nzeru kuti tizipita chisogolo, nde mmene watisiyamo ndi chinthu chokondeka kwambiri, chinthu chowawa kwambiri, ndipo ndija timanena kuti aya koma soba munthu ngati amene tingampeza kuti akhale pamalo kuti apanga zimene zikapanga ndipo munthu uyu anali kadaulo nditi pa ntchito imene amayigwira ntchito anali kadaulo kwambiri kuti ndochepa amene apange ntchito ngati imene amagwira yekha, komanso ndi munthu woti monga ine ndagwira nayo ntchito yaji nthawi itali kwambiri zaka zochuluka. kampani yomwe imathandiza ligi yayikulu mdziko muno ya TNM yati chaka chino sachita mwambo ozungulira ndi chikho pokhazikitsa mpikisanowo kumapeto kwa sabata ino ati kamba kamliri wa COVID-19. yemwe amayankhulira kampani ya TNM Limbani Nsapato ndiye motsimikiza za nkhani. nyengo ya masewero ya chaka chino mpaka chaka chamawa iyamba pa 28 Novemba pomwe Nyasa Big Bullets ndi Blue Eagles akumane m'masewero otsekulira ligi pa bwalo la Kamuzu mu mzinda wa Blantyre. Kuchokera ku Blantyre, Paul Kalaje. Monga mwachikhalidwe Super League kamayamba pamakhala kuzungulira ndi chikho masewero otsikimiza kuyamba kwa ligiyi asanaseweredwe, koma zinthu zizikhala chimodzimodzi kamba kuti omwe amathandiza mpikisanowu kampani ya alamya zam'manja ya TNM yati chaka chino izi kulibe. yemwe amayankhulira kampani ya TNM Limbani Nsapato wati zikhala zovuta kutsatira ndondomeko zopewera mliri wa COVID-19 muzochitika zonga izi. Olingana ndi ndondomeko zina za COVID dongosolo limenelo padakali pano sitipanga zochitika zonse zikachitikira mu stadium. Koma akuluakulu abungwe la Sulom atayesetsa kuonetsetsa kuti ndondomeko zonse zopewera mliri wa COVID-19 zikutsatidwa mabwalo za masewero. Super League ya chaka chino iyamba pa 28 Novemba ndipo Nyasa Big Bullets ndi Blue Eagles akumana mu masewero otsegulira mpikisanowu pa bwalo la Kamuzu mu mzinda wa Blantyre. ndipo mu masewero ena sabata yoyamba Civil Service ikumana ndi Silver Strikers pamene Mighty Wanderers yapita mu mzinda wa Mzunzu komwe isewere ndi Mzunzu Warriors pa bwalo la Mzunzu. Kalunga United ndi Chitipa United akumana pa bwalo la Kalunga ndipo Tigers FC isewera ndi TN Stars pa Mpira Stadium. Malo mwa Rainbow ku Blantyre ndinepo Kalaje. yemwe musankha kumene ngati mphunzitsi wa timu ya Kamuzu Barracks Charles Kamanga wati ndi wokonda kuti ampatsanso mpata obwerera mu ligi yayikulu patadutsa chaka ndi miyezi chimwe chotsereni ntchito. mphunzitsi wakale wa Moyaleyu wati kuphunzitsa Kamuzu Barracks ndi imodzi mwa ntchito zikuluzikulu zomwe wakhala kuzifuna. Kamanga yemwe padakali pano ali ndi timu yachisodzera ya dziko lino walowa malo mwa Bire Pambala yemwe anamwalira mwezi wa Septemba chaka chino. Yohani Chideya wadza ndi report. mphunzitsi watsopano wa Kamuzu Barracks Charles Kamanga sakhala nawo pa masewero omwe Kamuzu Barracks ikhale nako mathero sabata ino ndegwe ndi Hammers, koma wati ndokondwa kuti abwereranso mu Super League. Muyale nachotsa Kamanga kati mphunzitsi wa timu iyi mu July 2019 kamba kuti timu isimachita bwino ndipo yendetsapo timu ikwendeni Hammers ngati technical director. Pano mphunzitsi ali ndi timu ya dziko lino ya anyamata osapita zaka 20 yomwe ikonzekera mpikisano wa COSAFA Youth Championship omwe uchitikire ku South Africa kuyambira pa 3 mpaka pa 13 December. Zinthu zabwino potenga kuzifinira ndimangokhala ndinali ndi ikwendeni Hammers ombe zambiri ndikhoza zala nkhoyi kuti ndikachoka kuno ndineke osikaso kunzuzu kuti ndinake ndiyomwe ndawo kuntchito ndimagwira ntchito ndineke akandipasa ukhethi pano panyamukani ndikasazike sezi mukwendeni Hammers ndikasazika ndakhala nawo bwino msingoti mpira mutu wanga unathayiratu yayi mpira unalimo ndithu kwambiri fa timatopanga contribute ndimagwira ntchito bwino kwambiri ndikakadenge Lakson Nyoni kukwendeni Hammers nde sizachilendo kwa ineyo kapena ulonda zikolipotsamwitsa ayi Kamuzu Barracks ndakhala nayo ndikuiziwa bwino bwino ichonse zokhuza ndi mpira ine ndikapanga monga mezi mafunzo chachikulu ukafika pamalo uziona station uzi chabwino nchiti chimene chiyofoka ndi chiti ndikwambiri utsogoza kwambiri chiponde ndazi zako zinthu zonse zimayenda bwino bwino.
Kamuzu Barracks iyamba Super League ya 2020 mpaka 2021 kumzuzu loluka lino ndi timu ya Gwendeni Hammers. Timu yomwe inatenga ligi mu 2017 inamaliza chaka chatha pa nambala yachisanu ndi chiwiri ndi point 42 pomwenyesa Big Bullets yomwe inakhala katswiri idali ma point 70. Malo mwa Rainbow ndine Yohane Chideya. Ndi ripoti limenelo la Yohane Chideya kuchokera mu mzinda wa Mzuzu. Tafikanso kumapeto kwa nkhani zathu masanano koma tisanasiyane tiye tionenso mitu ya nkhanizi. Maulendo a ndege anasokonekera lero mmawa pomwe panali kusamvana pakati pa ogwira ntchito ku Malawian Airlines ndi akuluakulu awo kumeneko. Boma lipempha kuti lipeze njira zothetsera mavuto omwe akhudza ntchito za migodi. Pali chiyembekezo choti ntchito yogulitsa zipangizo za ulimi zotsika mtengo iyamba kuyenda bwino posachedwapa. Ndipo mu nkhani za masewero anthu okonda masewero akupitirira kukhudza imfa ya Griffin Sayenda. Ndipo mu nkhani zathu masanano zathira pomwepa munali ndine Mike Mbalale. Pitirizani kuonera Rainbow.